Beidh muid ag caint ar cuid de na leabhair atá scríofa ag Alan Titley, iar-Ollamh le Gaeilge in Ollscoil Chorcaí, iar-Cheann Roinne Roinn na Gaeilge i gColáiste Phádraig, colúnaí nuachtáin leis an Irish Times, iar-láithreoir raidió ar Scríbhneoirí Faoi Chaibidil, Leabhragán, go leor eile, iar-láithreoir teilifíse, fear go bhfuil go leor scríofa aige ar an litríocht agus go leor litríocht scríofa aige. Agus b'fhéidir go dtosnóimid leis na rudaí a tharraing tú i dtreo na litríochta ar an chéad dul síos. Cá huair ar éirigh tú gafa le litríocht agus cén fáth gur fhan tú gafa léi? Is dócha toisc ná rabhas go maith chun rud ar bith eile, ar go leor slite. Is cuimhin liom, aisteach go leor, cé ná samhlaím mé féin ró-chríonna in aon chiall den fhocal san, tógadh mé in am in Éirinn nuair ná raibh teilifís ann. Ar éigean go raibh raidió ann ná uisce reatha agus dá réir sin is cuimhin liom ins na laethanta, na tráthnóntaí fada fliucha, agus bhí go leor acu san ann. Is cuimhin liom a bheith ag scríobh scéalta. Cheapas gur rud an-nádúrtha ar fad ab ea é. Nuair a bhíos fhéinig ar an mbunscoil bhí 78 duine sa rang. Seo, cuireann seo iontas agus alltacht ar dhaoine. Scoil mhór i gcathair Chorcaí agus dá bhrí sin bhí na láithreáin tithíochta ag fás. Agus is cuimhin liom go raibh 78 sa rang mar thagadh múinteoir timpeall ag áireamh na ndaltaí agus bhíodh b'fhéidir you know 69 as 78 nó 71 as 68 i láthair, bhí na daoine eile breoite nó ar an leang mar a deirimíst i gCorcaigh an t-am ar fad. Agus bhí córas an-dhocht múinteoireachta i bhfeidhm agus beidh cuimhne ag roinnt mhúinteoirí bunscoile anso ar an ngnó go mbíodh aistí réamhullamh le múineadh don rang agus dá bhrí sin abair Lá fén dTor nó Ag Piocadh Sméara Dubha nó aon rud den tsórt san. Agus cheapas, fuaireas san leamh go maith mé féin. Agus dá réir sin bhí fonn orm i gcónaí dá mbeifeá amuigh ag piocadh sméara dubha go dtiocfadh tarbh ag déanamh ionsaí ort nó rud éigin den tsaghas san. Agus scríobhainnse rudaí den tsaghas san, théinn, is dócha, i leataobh na slí ar shlí éigin. Níorbh fhios dom canathaobh go ndeininn é sin ach dheininn é. Dá bhrí sin is dóigh liom go raibh a leithéid sin ginte ionam ach an rud Is dócha, thar aon rud eile a chuir le litríocht mé ná, agus litríocht na Gaeilge go háirithe, ná go rabhas, is dóigh liom, in sa mheánscoil agus bhíos i rang na Meánteistiméireachta, sin an Teastas Sóisearach mar atá air fé láthair, agus bhí driotháir liom a bhí 2 bhliain níos sine ná mé, bhí sé ag déanamh an Ardteistiméireacht liom agus bhíos ag aighneas le fadhb mhatamaitice agus gan ag éirí go rómhaith liom agus bhí leabhar filíochta na hArdteistiméireachta ag mo dhriotháir os mo chomhair agus d'osclaíos é agus thosnaíos, thit mo shúil ar Óm sceol ar ár bhfáil ní chodlaim oíche le Séathrún Céitinn agus arsa mise, Tá sé seo go hiontach mar ag an am san, abair, bhí roinnt leabhartha sa tigh, ní raibh aon oideachas foirmeálta rómhór ar m'athair nó mo mháthair, bhídís ag léamh agus rud iontach ab ea go mbídís ag léamh agus bhídís ag tathant orainn saghas Thackeray a léamh. Bhí Thackeray leamh. Tá Thackeray leamh. Beidh Thackeray leamh go deo. Ach Dickens, bhí Dickens go maith agus léifinnse Dickens agus Jane Austen, duine des na mnáibh is mó ar domhan go bhfuil an dearg-ghráin agam uirthi, arsa mise liom féin, agus dá bhrí sin bhí cúiseanna agam gan dul leis an litríocht más maith leat. Ach Óm sceol ar ard mhaith fáil agus ansan b'fhéidir amhráin agus dánta agus rabhcáin agus nithe den tsórt san agus fuaireas amach go rabhas in ann bheith ag tincléireacht le focail. Sin é, sin, b'in é a bhí ann. An fáth go bhfuil suim ag daoine sa litríocht ná go dtugann sé pléisiúr, focal mór, aeistéitiúil duit. Sé sin le rá, baineann tú taitneamh as agus tá an iomad Caithfidh mé a bheith cúramach anso, ach tá an-chuid léachtóirí ollscoile agus múinteoirí a bhíonn ag teagasc litríochta nach bhfuil spéis ar bith acu sa litríocht. Chuala mé scéal, a úsáidim ó am go chéile, ó chara liom a bhí mar léachtóir le Béarla i gColáiste Phádraig, John Killeen, a dúirt go raibh cara leis ina léachtóir le Béarla in ollscoil éigin i Sasana agus bhí sé ag teagasc Dickens i gcaitheamh na mblianta fada. Ach, ar ndóigh, Níor léigh sé Dickens in aon chor, léigh sé an chritic ar fad. Agus bliain dá raibh, tharla go raibh sé breoite, bhí sé in óispidéal, agus thug duine éigin bronntanas dó d'úrscéal le Dickens, agus chonaic sé iad, léigh sé iad nuair a bhí sé sa leaba, dúirt sé, Jeez, I never thought they were that good, you know. Mar an rud a bhí ann ná go bhfuil an iomad. den, dar liom, táimid ag dul ar seachrán cheana féin, ach an iomad den chaint timpeall ar an litríocht seachas leogaint do dhaoine an t-ábhar a léamh. Sin é is tábhachtaí ar fad. Agus taitneamh a bhaint as an léamh. Mura mbaineann tú taitneamh as as bheith ag léamh filíochta agus ag léamh úrscéalta, ní fiú duit bheith ag plé leis, dar liom. Now, seanphort é sin de do chuid. Tá sé le léamh in Thom Doirne, tá sé le léamh i níos mó ná aiste amháin in Nailing Theses a foilsíodh anuraidh. Tá tá do chogadh féin i gcoinne na critice agat. Tá, ach ní cogadh in aghaidh na critice, cé go bhfuil, gur luaigh mé sin, sin mar tar éis an tsaoil tá mórán scríte agam i gcúrsaí critice, tá mórán scríte agam mar gheall ar chúrsaí litríochta. An rud go bhfuilimse chuige ná nach eolaíocht í an litríocht. Ní rud í an nó an chritic. Níl an chritic ann mar eolaíocht dhaingean, eolaíocht reoite, eolaíocht ar nós na fisice nó ar nós na ceimice go bhfuil bunús éigin leis. Is. bladar le fírinne, is cabaireacht le fírinne agus tá leisce ar ar mhuintir an léinn daonna é sin a admháil. Tá leisce orthu toisc nach eolaíocht í, go mbraitheann siad ciontach ar shlí éigin nach mar nach mar sin atá. Ach tar éis an tsaoil, abair, na neithe is tábhachtaí sa tsaol, níl aon eolas againn orthu. Agus an an chosaint is mó, más gá cosaint, agus ní gá cosaint, ach an chosaint is mó atá ann don litríocht, dar liomsa, ná nuair a bhíonn páiste óg, Sara mbíonn caint acu, is féidir leo, tuigeann siad scéalta, tuigeann siad rannta, tuigeann siad filíocht, tagann siad ar an saol, à la Wordsworth b'fhéidir, ar shlí éigin, tuigeann siad leis na tuiscintí seo. Sé an rud is daonna dá bhfuil againn iad agus ní gá dhúinn a bheith leathscéalach ina dtaobh. Agus an iomad den léann daonna, bíonn siad leathscéalach timpeall ar a leithéid. Is dóigh liom nár cheart é sin ach, ach. Aililiú a rá maidir leis an leis an saoirse, leis an scaoilteacht a bhaineann leo so. Is ainriail an chuid is fearr den saol. Tá sé ar nós bheith ag caint mar ar chluichí peile nó iomána. Sin le rá, léann tú leabhar agus cuireann tú do chuid tuairimí síos ar pháipéar mar gheall orthu agus bíonn tú ag argóint le tuairimí duine éigin eile mar gheall orthu. Sin an méid atá ann. Dá bhrí sin, is cuid de de chabaireacht, de chomhrá an tsaoil atá ann. Sin an méid. Deirinnse i gcónaí ins an chéad léacht a bhíodh agam le mic léinn chéad bhliana, deirinnse leo, agus d'éirigh sé cineál mantrúil tar éis tamaill, seo í an áit is mó a bhfuil saoirse agat. Má tá innealtóireacht ar siúl agat, tá sé chomh maith agat fhios a bheith agat conas droichead a thógáil. Má tá fiaclóireacht ar siúl agat, tá chomh maith agat fhios a bheith agat cá bhfuil an poll sa bhfiacail nó ar an doras. Má tá an litríocht ar siúl agat, tá saoirse agat. fad is go léann tú an t-ábhar. Agus chuireadh sé sin sceimhle agus eagla go minic ar mhic léinn, de bharr gur theastaigh freagraí daingne díreacha ó dhaoine, agus níl freagraí daingne díreacha ins an léann daonna, beag nó mór, agus sin é, sin é an bua is mó a bhaineann leis. Agus an dóigh leat gur cineál bata siúil ag roinnt daoine é an chritic seachas aghaidh a thabhairt ar an litríocht agus a dtuiscintí féin a bhaint aisti? Bata siúil agus madadh draighin agus taca agus cathaoir rotha agus táim ag iarraidh cuimhneamh ar rudaí eile den tsaghas sin chomh maith céanna. Sin a bhfuil ann. Mar an rud a tharlaíonn ná Tar éis tamaill do dhaoine a bhíonn tógtha, mar a bhí tú a rá, leis an litríocht ag aois áirithe, agus ansan éiríonn siad as agus gabhann siad le rudaí eile. Feicimid é ins na hollscoileanna, daoine ná fuil sé i gceist acu aon léann eile a dhéanamh, gabhann siad le riarachán. Daoine ná fuil sé i gceist acu aon rud eile a scríobh mar gheall ar an litríocht, gabhann siad le teoiric nó rud éigin den tsórt san. Agus creidim é sin go diongbháilte, má chreidim in aon rud, ach is ceist eile í sin. Ach nach dóigh leat, abair, an anailís fheimineach ná an anailís Mharcsach ná go leor acu, go bhfuil siad i ndiaidh roinnt rudaí a thabhairt chun solais as an litríocht, b'fhéidir, nach mbeadh aird tarraingthe orthu seachas gur ó na disciplíní nó pé rud ab áil leat a thabhairt orthu sin go dtáinig siad. Bhuel, is dócha go bhfuil rudaí áirithe tugtha chun solais acu, tá rudaí áirithe tugtha chun doimhreachta acu chomh maith céanna. Sé sin le rá, abair, ní fheiceann tú trí pholl teoirice ar bith ach an rud a scaoileann an poll teoirice sin duit. Thabharfainn dúshlán duine ar bith, an dtuigimid an litríocht níos fearr de bharr go bhfuil léamh Marxach, a mbeadh bá ag áire agam leis, nó léamh feimineach, nó léamh struchtúrtha, nó léamh post. iarchoilíneach nó rud éigin, an dtuigimid an litríocht níos fearr? An fáth go bhfuil an chritic ann, nó an léirmheastóireacht, ní fheicim go bhfuil aon difríocht rómhór eatarthu, ná chun tú a bhíogadh, chun cabhrú leat, chun treoir, chun méar ar eolas a thabhairt duit. Níl ann ach sin, is treoir atá i gceist. Maran treoir atá ann, ní fiú faic é, dar liom. Ok, sin an teoiric, sin bête noire amháin atá agat agus bíonn tú ag scríobh faoi. Ach tá go leor bête noire agat, dhéanfá tréad de na bête noire atá agat. Ceann eile acu ná daoine a cheapann nach bhfuil aon traidisiún úrscéalaíochta sa Ghaeilge. Bhuel, yeah, go bhfóire Dia orainn, tá daoine a cheap é sin go cinnte. Ní, níl 'fhios a'm cad as a dtáinig sé seo, agus arís, daoine a bhfuil ardmheas agam orthu, ar nós Sheáin Uí Thuama, a bhí mar Ollamh romham tamall in UCC, a dúirt a leithéid, a leithéid céanna. Ach is cuimhin liom bheith i láthair ag, ag Oireachtas áirithe go raibh duaiseanna á mbronnadh agus bhí fear áirithe, b'fhéidir nár cheart dom, ok, luafaidh mé Roibeard Mac Góráin, arís fear go raibh ardmheas agam air agus bhí sé ag rá, bhuel, níl aon traidisiún mór úrscéalaíochta sa Ghaeilge agus tá, tá leabhar scríofa agamsa agus tá like 180 úrscéal Gaeilge léite agam agus mhínigh mé agus go raibh níos mó scríte sna hochtóidí, sna seachtóidí ná mar a bhí in aon 10 mbliana roimhe sin agus dúirt sé, oh yeah, sin go breá. Chuaigh sé suas chun duais a bhronnadh agus ar seisean, Bhuel, ar ndóigh, níl aon traidisiún mór úrscéalaíochta sa Ghaeilge agus dá bhrí sin bhí daoine, an fhianaise an-mhór ann agus fianaise ina aghaidh sin. Ní déarfadh aon duine é sin ins na daichidí, go deimhin sna seascaidí nuair a bhí Diarmuid Ó Súilleabháin, Breandán Ó Doibhlin, you know, Breandán Athair ag tosnú, Máirtín Ó Cadhain, ní déarfadh éinne. Is rud é sin a tháinig chun cinn ins na seachtóidí le filí Innti agus filí eile. Go hobann, D'imigh an prós as. Ach sna seascaidí, sna caogaidí, sna daichidí, sna tríochaidí, sna fichidí roimhe sin, b'é an prós an buachaill. Agus scríos-sa aiste bheag bhinn ghairid ar Sean Ó Hibernia dar teideal The Disease of the Irish Short Story. Agus tharla sé de bharr go rabhas ag teagasc an ghearrscéil tráthnóna amháin i gColáiste Phádraig, mo chéad bhliain ann dom, is dóigh liom, agus bhíos ag caint ar Frank O'Connor, Seán Ó Faoláin, H.E. Bates agus ag rá, tá sé níos deacra gearrscéal a scríobh ná úrscéal, má bhíonn uaschamóg as áit, loiteann sé an gearrscéal, má bhíonn leathchamóg san áit mhícheart, alt mícheart, loiteann tú an gearrscéal, agus go hobann, mar a bheadh an Sprid Naomh nó duine éigin ag tabhairt anuas, arsa mise, Seo crap iomlán. Seo shite iomlán. Níl sé fíor go bhfuil sé níos deacaire gearrscéal a scríobh. Agus is, ba chuimhin liom roimhe sin rud a dúirt Somerset Maugham, scríbhneoir breá Béarla, a dúirt, más scríbhneoir tú, ba cheart go mbeifeá in ann gearrscéal a scríobh go mbeadh 30,000 focal ann sa leabhar agus 3,000 focal ann san iris, agus i gceann amháin ní bheadh an iomarca focal, ceann eile ní bheadh. níos lú ag teastáil. Sé rud a dhéanann scríbhneoir ná go ndéanann sé sin. Agus aon duine a bhíonn ag scríobh, bhíos ag scríobh roinnt drámaí, mar shampla don raidió le Seán Ó Briain, agus déarfadh Seán Ó Briain, you know, níl uaim ach 27 neomat, tá 32 neomat agatsa, caitheann tú é seo a ghearradh, ceapann tusa gur, gur, gur fhiacha órga gach rud a scríobh tú, ní hea, agus thógadh sé an siosúr amach, ghearrfadh siad. Sin é an rud a dhéanann scríbhneoir. Ach cad faoi na leithéidí, cuimhin leat cúpla bliain ó shin ansin, Anne Enright, chuir sí bailiúchán de ghearrscéalta na hÉireann le chéile agus i réamhrá an leabhair sin dúirt sí nach raibh aon traidisiún gearrscéalaíochta sa Ghaeilge. Ar ndóigh, níl traidisiún gearrscéalaíochta mór le rá i dtír ar bith, sa mhéid is nuair gur tháinig an gearrscéal chun tosaigh, deirtear linn, nuair a thosnaigh irisí agus nuachtáin go fairsing i measc an phobail ins an tarna leath den naoú haois déag, nuair a bhí daoine, litearthacht ag daoine ar fud na hEorpa don chéad uair, mar ní raibh litearthacht ag aon duine eile. Dá bhrí sin, ní raibh gearrscéalta ann roimhe sin. Agus dá bhrí sin, bhí na gearrscéalta ann toisc go raibh irisí ann, agus toisc ná raibh cead, ná raibh an t-airgead ag daoine úrscéalta a cheannach, mar cuimhnigh, na húrscéalta féin, is in irisí a foilsíodh go leor acu ar dtús. So, níl aon traidisiún mór gearrscéalaíochta i dtír ar bith. Anton Chekhov, scríodh sé gearrscéalta toisc gurbh éigean dó rud éigin a scríobh idir a bheith amuigh ar an drabhlás san oíche agus dul amach a bheith ag obair mar dhochtúir ar maidin, agus theastaigh airgead uaidh, mar ba dhuine é, dála an scéil, ná glacfadh mórán airgid ar a chuid obair dochtúireachta, ach ghlacfadh sé airgead ar a chuid, ar a chuid oibre. mar mar scríbhneoir. Agus bhí sin, chuirfeadh sé úrscéal, gearrscéal de laistigh d'uair a chloig. Cuid de na cinn, deireann daoine anois gur seoda iad, go gcaithfidh gur chaith sé na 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 míonna fada ag plé leo. Níor dhein sé, is idir idir dhá sholas nó idir dhá dhoircheacht a chuir sé na nithe sin. Sa mhéid sin tá an ceart ag Anne Enright, ach níl traidisiún fada gearrscéalaíocht sa Bhéarla ach an oiread. Bhuel, bhí sí ag glacadh leis go raibh sa Bhéarla agus nach raibh sa Ghaeilge, sin an pointe a bhí agam. Bhuel, níl an ceart aici arís. Nuair a bhíonn tú féin ag scríobh, níl fhios agam cén córas oibre atá agat nó cad é mar a thagann smaointí chugat ach má thagann bun smaoineamh chugat, an bhfuil fhios agat láithreach bonn gur gearrscéal nó úrscéal nó dráma atá ag dul a theacht as ar deireadh? Nó dán. Nó dán, go bhfóire Dia. Mar, yeah, bíonn, bíonn. Ach bíonn na dánta rúnda agat, nach mbíonn? Ó bíonn, tá siad an-rúnda go deo agus fanfaidh siad go fóill ar aon tslí. Yeah, bíonn fhios agat, tá, tá sin fíor. Ach is dóigh liom go mbaineann sé chomh maith le, le, abair, leis an meon atá agat ag neomat ar bith, sé sin le rá, nuair a bhíos ag cur, cuir i gcás, Leabhar Nóra Ní Anluain le chéile, agus na fabhalscéalta roimhe sin, bhí sórt mo mheon oscailte dóibh san, agus dá bhrí sin bhí na na gearrscéalta gearra gonta so ag teacht chugam as na ceithre hairdeaibh. Ní raibh, anois, dá bhrí sin, nuair a bhí sin déanta agam, ní rabhadar san agam, ach i gcás rudaí eile, yeah, bíonn fhios agat gur úrscéal, bíonn fhios agat gur dráma atá ann. Bíonn rudaí áirithe níos oiriúnaí ná a chéile. Má tá dráma á scríobh agat, ní féidir leat, mar shampla, you know, cúpla céad carachtar a bheith agat. Ní féidir leat, you know, an, an Mhuir Dhearg a oscailt ar an stáitse. Tá sé deacair, é sé deacair, é sé deacair é sin a dhéanamh. So sa mhéid sin, yeah, bíonn, bíonn tuairim mhaith agat cad, cad a, ach nílim a rá mar sin féin ná bíonn do mheabhair oscailte chun rud éigin atá ag tarlú. Dá bhrí sin, má tá meon na húrscéalaíochta agam, is i bhfoirm úrscéil a thiocfaidh daoine, má tá meon na drámadóireachta, is túisce go dtiocfaidh smaointe drámadóireachta. Ach má thagann smaoineamh drámatúil chugat, Yeah. an ritheann sé leat go bhfuil sé an-deacair le blianta fada anois drámaí Gaeilge a stáitsiú ar bhonn gairmiúil, sé sin le rá ó tháinig deireadh le tréimhse an Damer agus ó d'imigh an Taibhdhearc atá ar ais ina bheatha arís, níl mórán áiteacha gur féidir leat dráma ardáin a fheiceáil, dráma ardáin Gaeilge a fheiceáil. Yeah, tá sé sin fíor go hiomlán agus do scríobhainnse i bhfad níos mó drámaí dá mbeinn deimhnitheach nó nó go mbeadh leathshiúrálta nó go mbeadh siúráil bheag éigin agam go gcuirfí ar an stáitse iad. Na drámaí a scríosa is is de thimpist agus le do chaoinchead féin. Bhí píosa. ar Inné ag Seán Tadhg Ó Gairbhí mar gheall ar chrochadh Mhaolra Seoige i Mám Trasna. Agus sin scéal i mo cheann le fada. Ba bhreá liom dráma a scríobh, nó b'fhearr ná sin scannán a scríobh ina thaobh, ach do bheadh cúpla milliún punt ag teastáil chun é a chur ar scannán. Agus tá an script i mo cheann agam, mar a deir. Dá bhrí sin, bheadh smaointe agat gurbh fhéidir neithe a dhéanamh mar sin, ach do bheadh, tá neithe praiticiúla i gceist. Cad faoi An Fear Dána, mar shampla? Tá's agam go bhfuil sé ar cheann de do chuid úrscéalta, an ceann is mó, b'fhéidir, a thaitníonn leat féin. Nach ndéanfadh sé sin dráma nó scannán chomh maith agus a dhéanfadh sé úrscéal? Dhéanfadh, ach bheadh sé difiriúil ón rud atá scríte, mar cuid mhaith den bhFear Dána ná an stíl atá ann, stíl a thóg mé le deacaireacht agus le hallas agus le dua, mar b'é rud a bhí ann leis sin ná gur chuaigh an scéal go mór i bhfeidhm orm nuair a bhíos, nuair a bhíos mar, mar mhac léinn fochéime le fírinne agus bhíomar ag plé le filíocht na mbard agus arís gan caitheamh anuas ar aon duine, an-chuid daoine a bhíonn ag plé le filíocht na mbard is mó is cás leo an mheadaracht, is mó is cás leo. an tslí a bhfuil teanga an dána agus mar sin de agus is róchuma leo fén bhfilíocht, is róchuma leo fé shaol an duine. Agus léigheas-sa ins an leabhar mór sin Irish Bardic Poetry a chuir David Greene agus Fergus Kelly le chéile agus cheapas go raibh na dánta so ar fheabhas ach cheapas gur scéal iontach dob ea sin, d'fhan sé sin i mo cheann, d'fhan sé i bhfolach i mo cheann ar feadh i bhfad. Agus bhí sé i gceist agam aiste léannta a scríobh mar gheall ar Bhriac Albanach Ó Dálaigh a d'iarraidh fháilt amach cad iad na dánta a bhí scríte aige agus cad é an t-ord ina bhféadfaí iad a chur. Anois, níl na scileanna taighde ná na scileanna eagarthóireachta ná na scileanna scoláire agamsa le leithéid sin a dhéanamh, ní scoláire mar sin mé. Ach ina choinne sin chuaigh an scéal i bhfeidhm. Arsa mise, is úrscéal é seo, dhéanfadh sé úrscéal iontach. Agus ab é an tarna rud ná, dá bhrí sin, conas is fearr é seo a scríobh. So dheineas cineál bréagmhagadh nó bréagchumadóireacht ar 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 stíl. na bairéadna, más maith leat, ar feadh i bhfad. Agus b'é rud a dheineas chuige sin ná gur, gur léas go leor de dhánta Mhuirígh Albanaigh, chuireas ar téip iad nuair a bhínn ag tiomáint timpeall, bhínn ag éisteacht leo so ar an téip, cheap daoine go rabhas as mo mheabhair agus b'fhéidir go raibh, ach b'in é a tharla. Ach an rud a bheadh ann ná, dhéanfadh sé scannán den scoth, ach ní hionann an scannán a dhéanfaí agus an t-úrscéal, dar liom. Is dóigh go smaoiníonn go leor daoine ort mar fhear léinn, gur fear léinn é seo ar an chéad dul síos agus gur scríbhneoir é ar an darna dul síos agus an dóigh leat go bpléitear leat mar a phléitear le daoine gur scríbhneoirí iad thar aon rud eile nó an scríbhneoir tú thar aon rud eile? Bhuel, an rud is measa ná ceapann lucht léinn gur scríbhneoir mé, ceapann scríbhneoirí gur lucht léinn mé, you know, dá bhrí sin ní bheidh mé ag ceartú éinne acu so, sin an chuid is measa dó. Aisteach go leor, ní fheicimse deighilt ar bith eatarthu agus arís, do b'ait liom ar feadh i bhfad go raibh oiread san de dhaoine a bhíonn ag plé le léann, le léann na litríochta go háirithe, gur cuma leo fén litríocht, gur cuma leo fén rud cruthaitheach, nár scríobh dán riamh, nár scríobh scéal riamh. Is ait liom é sin. Ní fheicimse an, ní fheicimse an deighilt eatarthu san, beag nó mór, mar aon rud a scríonn tú, ba cheart, ba cheart go mbeadh sé ealaíonta. Abair, cúrsaí staire, cuid de na scríbhneoirí is fearr againn, na scríbhneoirí, is staraithe iad, den phrós a scrítear, is staraithe iad, scríonn siad prós glan, shoiléir, soiléir ar fad ar fad agus uaireanta faigheann tú é sin ó iriseoirí, uaireanta faigheann tú é sin ó dhaoine eile chomh maith céanna. Dá bhrí sin, ní maith liom na deighilteanna, déanann tú an rud a chaitheann tú a dhéanamh. Na kudos atá le fáil, na buntáistí atá le fáil ins an tsaol acadúil go minic, baineann sé leis an rud a chuireann tú i gcló ins na hirisí is lú a léann daoine ar fad ar fad agus dá laghad iad na léitheoirí atá agat sea is fearr é agus dá bhrí sin cuid des na hirisí sin ceart go leor is lucht léinn is speisialtóirí iad ach is dóigh liom agus nílim ag rá gur dheineas é seo ach is dóigh liom gur cheart duit a bheith ábalta ar na tuairimí is casta, na tuairimí is deacra, is don phobal is cuid den phobal sinn, sé an pobal a íocann ár gcuid ár gcuid tuarastal, sé an pobal a cheannaíonn Tá súil agam, ár gcuid leabhar, sé an pobal a chuireann ábhar ar fáil dúinn agus dá bhrí sin tá dualgas éigin againn nithe a chur ar fáil don phobal. Cén saghas aisfhreagra a fhaigheann tú, má fhaigheann tú aisfhreagra, faoin mhéid a scríobhann tú? Faighim beagán, ní bhfaighim oiread san. Dhá rud, is cuimhin liom bheith ag siúl thairis ar Shráid Dawson, is dóigh liom, nuair a tháinig Ar a Theachtaí agus Scéalta Eile amach, agus chonaic mé fear ná raibh aon aithne agam air ag teacht amach as an siopa agus d'oscail sé mála páipéir agus thóg sé amach Ar a Theachtaí agus Scéalta Eile. Ní raibh tuairim dá laghad agam cé raibh é féin, arsa mise, Wow! Tá léitheoir amháin agam. Agus ansan, yeah, agus níor, agus ansan ag, ag, Ar ócáid phoiblí réasúnta brónach a bhí ann mar a tharla sé, tháinig cailín suas chugam a bhí b'fhéidir 10 mbliana, 11 bhliain d'aois, dúirt sí, 'Léigh mé amach úrscéal de do chuid agus bhaineas, cheapas go raibh sé go hiontach', a dúirt sí. Agus b'in é an píosa léirmheastóireachta do b'fhearr dár chuala mé riamh, go ndéarfadh páiste a leithéid sin leat. Dá bhrí sin, tá na léitheoirí ann agus faighimse roinnt. Nótaí ó am go chéile sa cholún, mar shampla, scríobhaim cuid acu feargach, cuid acu dom bhleachtú, cuid acu dom mholadh, is róchuma, sin, sin é an baol a bhíonn ann i gcónaí. Ach, yeah, tá na léitheoirí ann, ach b'fhéidir, ar ndóigh, dá scríobh, dá léifimis ar fad scéalta a bhaineann, go mbainfimis ard-taitneamh astu, ní scríobhfaimid go dtí sna húdair á rá leo, Wow, cheapas go raibh sé go hiontach an rud a, cad é an leabhar a d'athraigh do shaol agus tá roinnt mhaith leabhar a bhíonn ann, ní scríobhann tú go dtí na húdair á rá san. Dá bhrí sin, glacaimse leis go raibh an-chuid leabhar a scríos a d'athraigh saol daoine ach ní scríobhann siad chugam mar gheall orthu. Sé an rud a bhíonn ann ná ná cuimhníonn tú ar na léirmheasanna moltacha in aon chor, cuimhníonn tú ar na léirmheasanna cáinteacha. Tá sé seo fíor. Is cuimhin liom nuair a tháinig, nuair a, nuair a léiríodh Tagann Godot, mar shampla, ins an Phéacóig thart ar 1990 nó pé rud, pé rud a bhí ann. Agus dheineas amach, mar a bhailíos le chéile iad nó bhailigh duine éigin le chéile iad, tuairim 12 cheann de léirmheasanna, Evening Herald agus gach aon áit. Bhíodar ar fad moltach, seachas aon cheann amháin. San Irish Times, mar a tharla sé, ó dhuine éigin a cheap, a dúirt sé, go raibh sé lán de clichés. Rud a bhí. Ach is d'aon ghnó a bhí na clichés ann, rud nár thuig sé mar is magadh fé na clichés a bhí ann. Sin é an ceann a bhfuil cuimhne agam air. Níl tú, ní cuimhin liom in aon chor na rudaí deasa a dúradh mar gheall air. Agus tarlaíonn, nó, nó an léirmheas, abair, leathmholtach, tá sé sin cineál a deireann, a deireann, yeah, tá sé seo ceart go leor, blah, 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 blah. So tá sé sin ann. Ach ina choinne sin, tugann léirmheasanna áirithe, em, tugann siad, drochléirmheasanna, tugann siad fuinneamh duit agus bhí tú ag caint ar, ar, mar shampla nuair a foilsíodh an t-úrscéal Gaeilge, chuir sé daoine le, áirithe le báiní, lucht teoirice, mar ins an réamhrá bhí sé scríte agam, níor leanas teoiric ar bith, bhí cúrsaí teoirice ag teacht chun cinn ach mo theoiric bheag féin, nó dúrtsa rudaí den tsaghas san. Agus bhí léirmheas ag cairde liom agus daoine go bhfuilim ana-mhór leo idir an dá linn, a dhein sclafairt ar a raibh scríte agam. Agus tugadh cuireadh dhom tamall ina dhiaidh san léacht a thabhairt i nGaillimh agus b'in é bunús le an cogadh in aghaidh na critice. Agus bhí daoine gan a bheith ag caint liom tar éis na cainte sin mar dheineas magadh fén rud a bhí ar siúl. Daoine ag rá liom, nílimid chun titim amach mar gheall air seo ach tá, tá tú ag déanamh magadh fé rud éigin fé iontach beannaithe nó rud éigin. Agus sin an pléisiúr is mó a bhí agam ná tar éis bliana nó dhó, agus nílim ag rá níor dhein mise é ach dhein daoine eile é, Níl aon duine ag caint ar teoiric níos mó. Cuireadh deireadh leis an gcacamas intleachtúil sin ar fad laistigh de chúpla bliain, mar b'in, ní raibh ann ach faisean, agus níor cheart faisean a leanúint. Ach sé rud atá i gceist agam ná gur mhúscail na léirmheas, léirmheasanna binneach, binibeacha mé le rud éigin a rá, agus uaireanta tugann sé sin fuinneamh duit. An gcaithfidh tú do mheon intinne a athrú le tabhairt faoi leabhar do pháistí ar aon bhealach nó an díreach saghas cúrsaí foclóra agus cúrsaí scéil a dhéanamh níos simplí, níos tarraingtí, mar cuid de na rudaí a scríobhann tú, na drámaí garbha mar shampla, tá siad garbh agus ní bheidh siad ró-oiriúnach b'fhéidir do dhaoine faoi bhun. 40 bliain d'aois. Bheadh siad oiriúnach d'an-chuid daoine is cuma cén aois atá acu agus fuaireas, fuaireas, fuaireas litreacha gránna fé chuid acu san nuair a, ach sin, sin scéal eile. Ar, ar shlí amháin, yeah, tuigim an rud atá á rá agat ach, look, is páistí sinn go léir ar shlí amháin agus mar an, b'é, b'é, Picasso a dúirt rud éigin ar nós, 'Thóg sé tamall fada orm foghlaim conas a bheith i mo pháiste. Agus is dóigh liom, is de thimpiste a thosnaíos ag scríobh do dhaoine, do pháistí le fírinne. Bhí mo chuid páistí féin saghas fásta suas ag an am. Tharla gur casadh Seosamh Ó Murchú an Gúm orm ar ócáid Ghaelach éigin agus dúirt sé, 'An scríobhfá scéal dom? Agus arsa mise, ok, scríobhfaidh mé, rud a deirim, faraor, go rómhinic, agus dá bhrí sin tháinig an scéal so chugam agus scríos amach, réasúnta tapaidh, an t-aon scéal dírbheathaisnéisiúil atá scríte agam, le fírinne. So má theastaíonn eolas a chur ar mo chuid saothair, táimse istigh cuid mhaith in amach thar aon rud eile. Dá bhrí sin scríos é. Ní raibh tuairim agam cad a bhí ar siúl agam, níor bhaineas triail as, scríos é agus b'in, b'in a bhí ann. Maidir le gluaiseacht, bhí, thosnaigh sé mar rud i bhfad níos lú ná sin. Agus tá an ceart agat, tá sé tite tar éis idir dhá stól ar shlí. Is do dhaoine óga a scríos é ar dtús, ach daoine deasa cosúil le Dara, anseo agus daoine eile, bhí siad ag rá, bhuel, agus go deimhin Seosamh Murchú a d'fhoilsigh é a dúirt, bhuel, is úrscéal seo do dhuine ar bith. Dá bhrí sin, an rud go ndeir siad sa Bhéarla crossover fiction a bhí air agus dá bhrí sin titeann siad idir dhá stól. Ach ar shlí amháin, ar ndóigh, is cuma fé sin, is féidir le daoine, is féidir le daoine taitneamh a thabhairt, is féidir le páistí a bhfuil léamh acu taitneamh a thabhairt d'úrscéalta fada, do dhaoine fásta, seachas Jane Austen, agus is féidir le daoine fásta taitneamh a thabhairt d'úrscéalta gearra gonta a scrítear do pháistí. Ní fheicimse, is cineál cointinóid atá ann ó cheann amháin go ceann eile, agus níl ann ach cad é a mhúsclaíonn tú, agus nuair a thosnaíonn tú air, mar shampla, tá scata eile scéalta agam i mo cheann a d'fhéadfadh a bheith oiriúnach do dhaoine fásta, do dhaoine óga agus cúpla ceann do dhaoine fásta chomh maith céanna ná beadh oiriúnach do dhaoine fé bhun 8 mbliana d'aois. Cad iad na leabhair nó cé hiad na scríbhneoirí a thugann taitneamh duit féin? Scríbhneoir amháin, de bharr cúrsaí stairiúla is mar rud eile, go gceapaimse go bhfuil sé, ní hé go dtugann sé spreagadh dhom, Mar scríbhneoir, cé go bhfuil rudaí áirithe a mheabhraíonn sé dom, ná scríbhneoir ó Mheiriceá Theas, Eduardo Galeano ón Uruguay, mar a tharlaíonn sé, agus b'fhéidir thar éinne eile léifinn rud ar bith a scríonn sé siúd, mar baineann sé leis an saol, tá sé gonta, tá sé fairsing, tá sé doimhin, baineann sé le stair agus agus mar sin dó. Ach bhí, bhí tráthanna ann, mar shampla, léifinnse, bhí tráth ann, agus ní dóigh liom go bhfuil sé le feiscint ar aon rud a scríos-sa, ceann de na scríbhneoirí is mó go bhfillfinn air, cé ná fuil sé léite agam le fada fán lá, Raymond Chandler, ceann de na scríbhneoirí bleachtaireachta is iontaí. Tá an stíl aige go hiontach agus. Ach uaireanta cailleann sé an plota. Ní hé go gcailleann sé an plota, níl aon phlota in aon chor aige. Mar a dúirt sé le The Big Sleep, dúirt sé nuair a cuireadh ceist air, bhí an scannán á dhéanamh, bhuel cé a dhein an dúnmharú? Dúirt sé níl fhios agam, níl ionamsa ach an scríbhneoir. So sa mhéid sin, yeah, ach ó thaobh stíl dhe, mar an rud atá uait ná, an rud is tábhachtaí dar liom do scríbhneoir ar bith ná gan a bheith leamh. Caithfidh tú iarracht a dhéanamh ar bheocht éigin a chur sna focail, sa teangain agus mar sin. Dá bhrí sin, duine ar bith a bhfuil beocht ann, sin, sin é dar liom is tábhachtaí. Now is féidir an bheocht a bheith ann maidir le gluaiseacht an scéil, ghluaiseacht an scéil ar aghaidh, nó d'fhéadfadh sé a bheith sa smaointe, sna smaointe féin agus tá, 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 tá scríbhneoirí áirithe ann a bheadh leamh ina, ina, ina stíl féin ach a bheadh beoga sa mhéid is a déarfaidís, mar shampla, Edward Said mar dhuine amháin agus ní dóigh liom go raibh aon stíl aige agus bhí sé saghas trom, spágach ann féin ach bhí rud a bhí á rá aige réasúnta suimiúil, nó bhí sé suimiúil, bhí sé an-shuimiúil le fírinne. Ach dá bhrí sin tá slite áirithe le bheith, le bheith suimiúil. Ina choinne sin, abair, nuair nach bhfuil aon rud ann agus tá. Cros Enid Blyton nó Agatha Christie nó duine éigin díobh san. Yeah, tá an scéal go maith ach níl aon stíl acu agus uaireanta, tar éis an tsaoil an rud gur thosnaíomar air, caitheann tú taitneamh aeistéitiúil éigin a bhaint as an rud atá scríte. Má tá an stíl leamh agus an fhoclaíocht leamh agus an rud os a chomhair, ní fiú a bheith leis. Agus cé tá ag scríobh i nGaeilge le scór bliain anuas go mbeadh dúil mhór agat ina saothar? Seán Mac Mathúna, déarfainn, thar mhórán daoine, sa mhéid is, abair, go bhfuil scata mór gearrscéalta scríte aige atá ar na gearrscéalta is fearr atá scríte in Éirinn le fada fada an lá. Agus tá an chuma ar Sheán Mac Mathúna go dtógann sé go nglacann sé cúram le gach aon fhocal, le gach aon tarna focal a scríonn sé agus chíonn tú na habairtí seo atá snoite, gearrtha, bearrtha amach ar fad, ar fad, ar fad. Agus braithim, mar shampla, rud ar bith a thiocfadh amach uaidh go léifinnse. Ní hé go mbuaileann sé an sprioc i gcónaí ach buaileann sé an sprioc formhór an ama agus is mór an ní é sin. As do shaothar féin, bhfuil scéalta áirithe, bhfuil leabhair áirithe go bhfuil tú níos bródúla astu ná cinn eile b'fhéidir atá, b'fhéidir nach bhfuil siad ligthe i ndearmad agat ach. Bhuel tá Smuff agus Gluaiseacht agus Amach agus Leabhar Nóra Ní Anluain agus Méirscín na Treibhe agus Eiriceachtaí agus Scéalta Eile agus agus iad. Sin na cinn nach bhfuil ligthe i ndearmad agat. Yeah, yeah, yeah. Bhuel arís braitheann sé, táim an-mhórálach as Eiriceachtaí agus Scéalta Eile mar Is scríos na cineálacha sin gearrscéalta aon uair amháin, ní dhéanaim arís é. Táim an-mhórálach as An Fear Dána, mar arís theastaigh uaim rud den tsaghas san a dhéanamh. Agus aisteach go leor, is dóigh liom, na scéalta do dhaoine óga chomh maith céanna, braithim go bhfuil siad go maith laistigh dá gcúraimí féin, sa mhéid is gur féidir é sin a rá. Ach ní dhéanfainn, ní chaithfinn aon cheann acu go hiomlán i dtraipisí. Bheadh cuid acu go mbeinn saghas amhrastúil fúthu i gcónaí. Ach fiú amháin Méirscín na Treibhe, an chéad cheann, tá ró-ramhar, ró-thiubh, ró-phlúchta ina shlí féin, ach scríos é toisc gur chaitheas tamall san Afraic, ins an dúfair, ins an bhforaois, i mo chónaí ann, agus bhíos, bhí, bhí an Ghaeilge gan a bheith timpeall orm ach bhí sé ag teacht isteach agus. Bhí tú i gcoláiste oiliúna ansin ar feadh cúpla bliain. Do bhíos, bhíos ansan agus chonaic mé go leor rudaí, chonaic mé an saol, chonaic mé daoine á gcur chun báis, rud nach eol do dhaoine, chonaic mé ruathair, chonaic mé aer-ruathair, chonaic mé buamáil, chonaic mé rudaí a chuir foghlaim orm níos mó ná mar a chonaic mé in áit ar bith eile, agus dá bhrí sin b'éigean dom é seo a chur díom ar shlí an-mhór ar fad. Tuigim go bhfuil sé nach mór doléite, cé go bhfuil cairde agam a léigh é agus a bhain taitneamh as.